Mudzi wathu uli kutali kwambiri ndi chipatala. Mmodzi mwa ife akadwala, tinkakhala ndi nkhawa ngati tingakafike ku chipatalako zinthu zisanavute. Koma zonsezi zinasintha. Chithandizo chomwe chinabwera chinali chosiyana ndi chimene tinkayembekezera. Wakufuna kwabwino anamva za mavuto athu ndipo anayesera njira zosiyanasiyana kuti thandizo litipeze. Nditaona mavuto awo, ndinali wokhudzika. Ndinadziwa kuti ndimene ndipangepo kanthu, ndipo ndinayamba kusinkhasinkha njira yothandizira. Sizinali zophweka, pena ndimathedwa nzeru, koma nditapitiliza kulimbikira mpaka tsiku lina ndinakwanirisa zimene ndinaziyamba. Tsiku lina lake tinamva phokoso la chilendo ndipo tinaona kamakina kakutiyandikira. Katafika pafupi, tinaona kuti kanali katanyamula mankhwala, zoyezera matenda ndi zina zonse zachipatala zomwe timasowekera. Zinali zodabwitsa kwa ife kwa basi. Zomwe Dumisani anachita zinasintha miyoyo ya anthu ambiri m'mudzi muno ndi midzi ina isanu ku Kasungu kuno. Pano timapeza chithandizo cha kuchipatala pa khomo pathu. Dumisani anapanga Micromec delivery, makina otumizira katundu ofunikira wa chipatala ndi mankhwala okwana 600 kupita ku midzi ingapo ya ku Kasungu. Iyi ndi nkhani ya Mmalawi monga inu yemwe anagwiritsa njira zamakono kuthandiza pa mavuto athu. Zili mwa ife Amalawi. Malawi adalira inu. Kuti mutiuze nkhani yanu, imbani ku 460 kapena fotokozani pa namba ya WhatsApp iyi 0994 460 460. Airtel, the smartphone network.